Hi na kam. Hi. Oh, hi kay dyan. Dwayne. Hi. Ay, sagulit. Beto lang may cellphone ko yan. Mga yan. Be, kota mo disgrasya ko. Uy. Nakaba mo. Diyan.
Iyo. Hi kayo kung tito. Hi. Shoutout may daddy mo, be. Be, bilis. Shoutout. Hi, daddy. Oh, shoutout mo pa yung mama mo. Dako? Ano? Bundok? Sino mo dun, no? Sino mo? Wala kang wala kang saklob. Wala kang saklob. Sabado. Naubo ka tuloy. Alay ko ako, be. Ate kaya tangkay. Bag mo. Fresh. Tapos ito, ano? May sumugores. Diba naman dati sa'yo katapos ito? Saan? Yung sa ano? Saan? Yung ano? Ate, ito. Saan? Bawal ako dumaro. Bawal dyan? Bakit sinabi na? Ano yung bundok? Ha? Oo, doon. Pero yung bata doon, no? Bawal daw, sabi? Ba't nagpunta na kayo dyan kanina? Bawal daw? Kaunting date na, di ba? Ba't tayo labas na bala kayo dyan? Hindi ka man mababasa? Bakit? Oo. Hindi dyan yung fountain? Hindi dyan yung fountain? Hindi, tapos na yung fountain kanina, Pay. Saan ka ba nagpupunta? Lulusot tayo. Ganun dyan. Lulusot tayo dyan. No? Alam siya agad? Sarap na amoy, no? Di ba? Hindi mo naamoy? Kailan kaya to? Mundok na yun tapos. Oo. Talaga ba? Ayan, gusto mo sumakay dyan? Oo. Ano matagal? Oo, mabagal lang. Ayaw mo? Ayaw mo na mabagal? Ayaw mo dyan? Tignan mo, oh, ganyan lang, oh. Ay, doon na lang tayo pinaawan. Doon. Ito dyan. Ah! Nakapasok ka na dyan. Saan? Doon sa may Dito sa tubig. bukan. Hindi po. Ayaw mo na doon. Nag-crocodile. Ayaw mo? Oh. Ako magdadive. Talaga ba? Nakita mo ba siya? Oo. Tapos na. Masyal tamo
Balanaw sang lubabo, balen lubaw yung pagmaragul ko. Balen yang marangal, ugat na ning kapyas ng tintaw keti tutungay asahan. Kristyanong penibatan, keti king lalawigan, mangatwan na ladetang pisamban. Tingad mong presidente, aroyot makapagal, tubong lubaw tao lang marangal. O balan lubaw, o balan lubaw, kini sigurado kang mga pawaw. O balan lubaw, o balan lubaw, masyal na kakini balan lubaw. Nung ibat kaking gwagwag, sa tamon ni kayang muna, Santo Tomas yaing katukina. Pagwanan kaking kanto, San Matias sunod baryo, magpiesta la 14 ni Mayo. Sunod yaing San Jose, apunan deng Pelagyo, bayo ya itang Santo Domingo. Keniyakit mula, tetang nakalakamya, lumabas na ning bengi masalala. O balan lubaw, o balan lubaw, kini sigurado kang mga pawaw. O balan lubaw, o balan lubaw, masyal na kakeni balan lubaw. Magbanda ta Pangulo, muna ta San Francisco del Carmen, ing katukin ng baryo. Kay bat na ing San Miguel, papunta San Vicente, ing Concepcion kasiping ng baryo. Kay bating San Antonio, ing San Nicolas II, kenladetang magana kantao. Bandane Paskul lubaw, akit may munisipyo, bayo yung balayan ning gobyerno. O balen lubaw, o balen lubaw, kini sigurado kang mga pawaw. O balen lubaw, o balen lubaw, masyal na kakeni balen lubaw. Kini pumunta tana, nung ibat ka Florida, San Roque daw imunan da Santa. Karin niya ing Wenceslao, Don Ignacio Dimsonia, karin mo akit detang Morning Sun. Magbanda ta Remedios, bayo taking Santa Cruz, San Agustin itang kasiping na. Barrio Santa Teresa, Pes at itang second na, Santa Maria, Santa Rita, kaya Bela. O balen lubaw, o balen lubaw, kini sigurado kang mga pawaw. O balen lubaw, o balen lubaw, masyal na kakeni balen lubaw. Tataking libutan, king baryo Bangkalpugan, nakal ka rin na San Liban-Liban. Kay bat San Jose Gumi, at king Bangkal Sinubli, ketang kontrol anadagul iti. Baryo ning Balantakan, tutong Matenakan, San Roque Arcol at Chuya naman. Kay bat ing Lapao, Talangain Santiago, akit may ing baryo Mamasenso. O balen lubaw, o balen lubaw, kini sigurado kang mga pawaw. O balen lubaw, o balen lubaw, masyal na kakeni balen lubaw. Ibat ka Hermosa, king Arco ning Pampanga, grado sa baing munandasan mo. Kay bating Santo Cristo at itang Santo Niño, may yakit ngan itang progreso. Kay bating Prados Yongko, pradera ing akit mo, ning papasula po lang logo. Ing baryo San Isidro, masaya la din tao, mag-fiesta la bulan na ling Mayo. O balen lubaw, o balen lubaw,
di sigurado kang mga bawaw. O Balenlubaw, o Balenlubaw, masyal na ka kini Balenlubaw. Kinliplip damong baryo, Darek Pinking San Pablo, Versat itang second kayang baryo. San Pedro Palkarangan, Igmetong sa Ugneman, Indela Paz at Chuya naman. King poblasyon tamunta, Barrio Santa Catalina, sunod ya itang Santa Barbara. Ing San Juan Catupina, kay bat ing Santa Lucia, San Nicolas Nurse na rin niya ing plaza. O Balenlubaw, o Balenlubaw, kini sigurado kang mga pawaw. O Balenlubaw, o Balenlubaw, masyal na ka kini Balenlubaw. O Balenlubaw, o Balenlubaw, kini sigurado kang mga pawaw. O Balenlubaw, o Balenlubaw, masyal na ka kini Balenlubaw. Masyal na ka kini Balenlubaw. Balenaw sang lubabo, Balenlubaw yang pagmaragul ko. Ibalen yang marangal, ugat na ning kapyas na, Tintao ke di tutong ngay asahan. Kristyanong penibatan, ke tiking lalawigan, Mga tuwan na laletang pisamban. Ingat mong presidente, aroyot makapagal, Tubong lubaw tao lang marangal. O Balenlubaw, o Balenlubaw, kini sigurado kang mga pawaw. O Balenlubaw, o Balenlubaw, masyal na ka kini Balenlubaw. Nung ibat ka king gwagwa, Santa Monica yang muna, Santo Tomas ya ing katukina. Pagwanan ka